Pailagaan, dagiti na duma-duma apakasaritaan tibiyag. Anak ay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Papagayam, tarabayen, titunggal paset, ti pakasaritaan anak pauluan. Anaraar, dinamnama. Manipod iti Triple R Productions. Sagot kada kayo ti Your Drama Tips TV YouTube channel. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Naimbag nga orasyo amin kakayam. Kablaawan na kayo amin anaaya tamang tartarabay karang iti drama ken vlogs. Dito'y channel tayo at Your Drama Tips TV. Kat ita, sagutan na kayo iti pakasaritaan arapauluan. Agpakalintag unay. Dito'y drama tayo, anaraar tinamnama. Saan kayo ngagkarapisbok ta maditi social media? Ano ti sulisog dita? Kan makanada iti nasaya at nga aramid. Kasta ti sang kadakamat dati si kan Marlon. Tatang, adu ti masursurok dito eh. Adu ti mapidot ko apagsayaatan na makatulong iti biyag. Kas kuma iti panaglutuan. Nadalos a negosyo. Nadalos a kababalin. Nasayaat a Di panakigay... nakman isuraw, Vilma. Ta ado ti pagdaksan ti social media ko nakmanan. Lima mo aya, nagpipinasikat na di tati gapuanan. Lima mo aya, nagpipinasikat na di tati gapuanan. Kas kada sweldo, kanda dumapaya pagpalastaw. Isong araw na dildilawan na ka na tesi kan Marlon. Unay mo dagiya at taon. Kadwa tayo pa yung nga rod ida iti grupo. Ang depende tatang. No adu ti kastang ibagbagayo, adu mo't dagiti na imbag nga agi-share iti kinaimbag. Iso depende iti tao dayta. Uray saan ka ang makipaspasot iti social media, no nagalas mo ti ugalim, kas kumano manangibaddek kay ti padam a tao, manangirurumun kay ti padam a tao, managtagibasit. Adayo anasaysaya at langin tag-focus iti social media, ngam tag-focus iti dakas a kababalin. Kas kinitesi, awan mo ti kinabaknang na. Tatultulungan laang ti kabsat na nga dayja abroad, ngam nakatangtangig. Managdilaw. Dilawan na unay ti social media. Ngam isumot ti makaadado nga agipupost. Iso di ti kasta tatang. Aguli makan. Panawan ka man langan, sukir nga anak. Ni tatang at talaga. Di na kayat adenggan ti bagbagak. Nagsubang ba na ang datatang mo kanti adem? Wala na, ni tatang mat ngamin. Sang kadilaw na ni adeng. Kat saan matadakas ti ipupos na. Kan ti panang pispisbok na. Mas daawak mo't Na strikto ni tatang. Ngam di namat kita na naimbag no dakas wano saan kar aramidan ni Vilma. Diyak mo't ayunan ti amayo. Awalat dumada karagiti agasawa at kan Marlon. Sang kadilaw da nagiti makita da ngag-Facebook. Ngam adamot account da. Kat no kita nagiti profile da, nagano ti post da. Dagiti tattao nga awan nasaya at apanunot na. Ammo da ti agdilaw, ngam di da maamiris ti aramid da. Pakaala ni tiriri ti kasta. Una dayta ti makitkita ni tatang yaw. Iso ako na nga agpipin na lastog ti aday ti social media. May saditan dagijay nga agasawa. Ibagbagada, adi da unay makigaygayem kadagiti taga social media. Angem kita mammat titigtignay da. Ipos da amin na papananda, dagiti lupot da, amin akananda, ipasikat da amin. At dapay jay inuban ni Marlon ni Tesi nga asawa na. Kalpasan na, uyawin da, dagiti pada da nga agar aramid iti kasta. Agiin na yun mo ti kagrupo ni tatang. Iso ngay parit ni tatang yaw, ti makidanggay iti dayta. Tadagita, ti makit kita na. Di kay makigagayam iti social media.
Tadiyo amo ti kababalin lagi ti tattao. Kumamam mo tayon to kabayatan ti panaglabas ti aldaw tatang. Kun sa anak mo't basta makigayom latan. Tingitingak pa'y mo't na imbag. Ay, madi ko naklangarunan. Itugod na kayo ti dakas. Di kayo agkita-kita iti post di tata mga nutulanan niyaw. Tatang, pilpilyak tikit kitaek. Tuladak lang ti panagluto, dahito'y a vlogger. Ni, kita nyo, kakaimas ti lutluton na. Saan adakas dayta? Ure man gayumak ida? Anya, Ti dildilawan da Marlon Kentesi, ama nagdurog kada kayo tatang, kat dayto'y aramidek. Padayo ngamin ida akong didilaw, at tila magaygayim kano. Ngam isuda ngay, ado mo ti gagayim day ti social media. Apay ngamin napakibyangan da ti padada a tao. No, ado mo ti pakadilawan da. ado man tinasaumon. Di kan tumatdumngag iti ibagbakak. Ay namanong, apay akas din ni tatang. Di naklabaybayan iti kayat ko abuyaan dito'y sokmed. Ta saan mo't adakas? Iparit na makigayumak dito'y. Kat nagsasaya at dagiti gagayim ko nga orejak amamu ida. Amudang apresyaren dagiti post ko. Maragsakan da, kan agyaman da kadagiti agkakaimbag a post ko. Ni tatang mo't, pada na da agasawa ti grupo mi apasig a negative ti bagbagada. Pasensya mo na rin. Ay ayunan na ngamin dagi diyang agasawa. Makapasair mo't manong. Agpakalintag damot unay. No dilawan dati social media, saan da kuman nga ag-Facebook, kan awan kuma ti account da ni ti Facebook. Nagadunto pa iti post da. Tagarilatan. Hala, gipos kalat ta. Ag-comment kan makigayam kalat ta. Talaga mo't manong. Ado ti gagayem kan amamok iti Facebook. Kat pasig da amin anak nakam kan nagemma. Tamakita mo't kadagiti post da. Agkakasayaat. Awan makitak anay laok a kinadakas. Kan kinalastog. Dagitamot ten kun didilaw. Isudamot ti agpipin na sikat. Kan agtitinulad. Agpipin na aduda iti posing kada post. Napaliw kumot da ita. Kasla ni Tessie. Ide kat saan adumot deket kinilakay na. No kas diyang agpapicture da. Itakat kas tauna yan akayat kat na kinilakay na nagpapicture da. Ta natultulad damot kinibising. Kan ubbaan pa yan kan saklutan ni Marlon dayja atesi. Idinto ta nagpapicture da ide kat naging nadayo da pay. Ita kung didilaw da kanya. Ala, saan mo nga stressan ti bagim kan panunot mo kadakwada? Nanya ti ammo manasayaat. Iso ti aramidem. Gun amanong, nasaya at aramidek, ngam kontraan nakmut ni tatang, kun oray dagijay nga agasawa. Ngamin, agkakadwa kami iti grupo, kat kayat da dagiti laeng kagrupo mi ti pakigayimak. Kasano nga isuda ti pakipulapulak, kat day talag sisiimot ti padada a tao ter aramidon da. Kalpasan na, dilawon da. Iso alislisyak ida. Agtikin nun sintidor da ngagkakagrupo, agiin na yun day ti saan anasayaat. Kinunak mo, di mo latan pansinan nida. Bayam, aso manauda. Kat ituloy mo tinaimbag nga raramidam. Anya ka di man ti bagayo tatang. Kita agkakagrupo tayo kadatesi kan Marlon. May sa tayo nga asosasyon. Isa may sa tayo kumay iti surutan. Madilaw tag-focus iti social media. So nga isartang mo, wano kisayang basit ti makipulapol ka na kita at tao, ta isuda ti mang dadalkan ka. Tatang, amin agagayem ko iti social media kat naimbag da at tao tapilpilyak met. Ingka gumaak ang makasango ida, kat talagaan ang mada, madlaw adi adal da, napakumbabada, kan nasagot da. Ni Tessie ngay ama nagdilaw akagrupo tayo. Day talag dildilaw iti pada na atao ter aramidan na. Naglaing pa'y nga agpasagid no dadagiti meeting tayo. Anyat ganas ko nga iti kasjay akadwa. No da pagbiddutan na, di pa'y agpakumbaba, di pa'y agkid daw iti pamakawan, nakatangtangken pa'y ulbud na. Bayam di tala. Tinapatay kat agtutunos tayo.
May sa ti grupo tayo. Diakon maanusan ti makiplin nastik tatang, nabannuga kun kankwana. Ado ti gagayim ko itirwar, nga amudak nga isakit. Oray man no kagrupom ni badbaddek na kamot, diliklikam, tapno saan ang madadaal ti salunat. Kas jay nga roden ti ugali na sa bayamon Katalaga mo tabaybay akong tatang. Iso bay andak kumamutan iti social media, tanadalos a pagsapulan daytoy, iso pagsusweldoak. Idinto ta iso, kat jay agdildilaw ta muna, ngam umapapal tagsusweldoak. Iso by all means mat at ila ipopos da nga gasawa, nakadkadlaw. Iso saan ko maasyak ti bagbagaan nyo tatang? No kaya yo, dagijay nga gasawa ti bagbagaan nyo. Ngam no kabuteng nyo ida abagbagaan, saan amapungil ti sarada? Sakbay adilawan da ti padada a tao, ilintag da kumapay ti bagbagida. Nakitam ka di ti profile ni Tessie, ading. Ay naman, nung awan ti panagon ko kadakwada. Digital creator mo tan tinakasurat. E din to ta dildilawan na kaidi. Nakita na siguro ti post mo, sweldo mi jay kat imapal, iso atim mulad mo tan. Aduman itang ti ipopost na. Di ka nasaya at manong, tapno saanan asyak ti makitkita na kanuy-uyawan na. Ngamno kayat na, tulungak. Tulungan ti nangichismiskan ka? Tapno pagamirisan na kan paggayuman mi. Sa bagay, nasayat na ita. Saan tayo nga agimulay ti sakit tinakam? Nudiket, agpipinakawan kan agkikinaawatan. Kasayaatan day tamanong. Ngam di mo mauray nga agkid daw iti pamakawan kan karadya babae. Talaga akas na tinangato ti pride na manong. Narigat at tutupan taririlaan. Sapay agin kikiseo no madilaw ti madi nga aramid na. Napanoy-nuyan ngamin, iso nga awan kabuting na. Iso nga rod asay sayaatan latang tapno awan ti riri. Dayta ti kasayaatan manong. Talaga nga'y masinsukan anak ka. Kat agyaman na kiti Diyos, tanaimbag kalata, nga urayan niya payapan ang lais ti dimdimtengkan ka. May saak may tanang dildilaw kan ka, tanay sorsoro taklang iti grupo tayo. Pagpakalintag ngamin ng iti daduma, isa di na maawatan ti padada at tao. Day takot ngamin tatang. Imbes kuma, nga ad-adda ang makaawat da, ta kinaimbag mo't isursuro da. Ngam saan, ta pinanuйnuyan da mo ni Tessie. Nga aging gaita, kat saan mo anauray anagkid daw iti pamakawan ken ka, kanag iti inararamid na. May saak mat na ng konsinte ken ko anak. Kat pakawanan na kuma. Lipatin yun ti amin tatang. Uray dagiti adu pagkakamali ni Tessie kanya kalinipat kun. Ipagpagapok iti namarswa. Tadakes tagbalin anatangi guno pride. Dakes ti managimpen. Awan aasensuan na itibiyag no kasta. Pudnot ako naman ak. Katagyaman tayo iti Diyos iti dakkela parabor na ken ka. Nga iso da ito social media pagsusweldo am iti dakkel. Ado pa yan tinatulong am akakabagyan tayo. Kastamad, nagiti gagayim tayo. Pudno ti kunayo tatang. No, di mo intultulong ka na kwada. Ada ko malugan mo, anak. Saan aday ta tinapatag kanyak tatang? Tinapatag kat adu tinatulungak ken naparagsak ko. Agraman dagiti bumusbusor kanyak. Pagyamanan ta iti Diyos lakay. Tanadaan ta iti anak akas kini Vilma. Naparabor ken napakumbaba. Nakaimimbag da di anak ta. Awan na tamot na di atrisi. Kunak no masorsoro nan ti agpakumbaba, kat asitganan ti anak ta. Nagado ti sauna idi kontra ti anak ta. Iso na duruga anak mo ta, mangistrict taw ka ni Vilma. Bala, bayam dagitan tanalpasig lakay. Tinapatag naragsak tayo asam kapamilya. Kat makita tinagdurasan ti anak ta iti material ken espiritual. Agraman ti naimbag akababalin na.
Kat nairanod tayo pa'y akapamilya na kung dagiti gagayim na, kas kada kakabagyan. Wen nga raw. Ti panagrik na kitibagi kat nagdakasak nga ama. Ta kinon kontrak kan pinababainak idi ti anak ta. Gapulang iti may bagbaga ti kagrupo may iti asosasyon. Kasta talaga lakay. Imperfecto tayo amin, iso nga adalata pagbidutan. Ang madimat jay inggagara pa nagbiddo. Ay talaga abasol iti Diyos no amom lang arudan adakas kat aramidem pay laang. Talaga nga inggagara apa nagbidot ti kasjay. Agyaman na kiti Diyos. Ta nakaimimbag ti anak ta nga uray simaya at tibyak na. Saan ang napanakal? Saan akas kanitisay na nagkuspag dayay? Addan to pa nagpatinggada lakay. Ison tumo nga tantipan na kaamiris na kadagiti nagbidutan na. Iso abay ang tayon ida. Kat pakitaan tayo latta ida iti kinaimbag. Tapno addan to pagbabainan Timusay magaya man ti ama ni Tesi. Tila kaya may samota nang ipangpangtaken ka, ading. Gapu iti pamadakas ni Tesi ken ka, ginonsinti na. Kat ginura da kay tiliman. Amok amin day tamanong. Tadda na kay baga kanyak anasaya at agayem. Ngam binaybayak. Napakawan ko mutan da di alakay. Jakla na amamuan ang nasapsapa dagi di apangtanaken ka. Ang lipata kon. Taawan ba't nga rodan ito yapyag? Wan nga rod manong, pakawanan tayo latan, dagiti nang pasakit kada tayo. Tati Diyos, ti makaamun iti amin. Pudno na tadeng. Ngamin, kukat ti Diyos ti pamalas. Iso nga ipabiyang tayo kan kuwana tayo taabanag. Iso ting karkararag kumanong. Iso nga ore paspasakitan nak ni Tesi, naibturak, kat nagpursigiak, aging gaan nagtengko ti kastoy abiyag. Kat nairanod kami pa ya pamilyam. Agyaman kami unay kan kaading ka. Manong, adda ko makidawak. Anya rin ta ading. Makita mo ti kinabisik. Iso si kalakuman, ti mangipan iti abuloy kada Tesi. Iso briklatan manong ti 5,000. Tulong kun kada kwada tani agparparigat damutan. Katidad duma, ajak pa'y imbang ko, aramatan tayo mat para iti selebrasyon ti pamilya tayo. Ay, nagimbag kan ading. Kat iti dahi ta kinaimbag mo. Patsyak nga adupay aparabor ti ipaay ti Diyos ken ka. Wen gagayem, no addamang pasakit ka na tayo, basta saan da tayo lakit di asulakan. Ikararagan tayo langan ida. Pasensyahan tayon. Iyawat tayo na taabanag iti na marswa. Ta perpekto ti amin na pampanunot ti Diyos, kat perpekto ti pangedeng na. Amuna, noan na ti may parbeng karagiti na imbag, kastamat karagiti dakas. Sapay kumata dahi ta akinaimbag, timpakpakitam Vilma, kat masursuron to ni Tesi ti umasidag, agpakumbaba, ken agkid daw iti pamakawan karagiti naramid na ken ka. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ara pauluan. Agpakalintag unay. Dito'y programa tayo, Anaraar Tinamnama. Agyaman kami itinkay panang tarabay.